Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Klinik Elektronik. Pada kesempatan kali ini saya akan membuat power supply untuk keperluan kipas angin kecil. Trapo ini bekas mini kompo. Saya akan manfaatkan untuk membuat power supply dan satu buah elko ukuran 2200 mikro 35 volt. Kemudian ada dua buah kipas untuk percobaan 12 volt DC. Kemudian beberapa dioda dan juga ada satu buah lampu LED untuk bahan percobaan jika diperlukan nanti. Kemudian ada dua buah dioda. Di sini ada positif, negatif atau anoda katoda. Untuk positif ada tanda putih ya, dan tanda putih atau positif pada dioda kita pasangkan di kaki elko positif. Selanjutnya kita akan memasang kabel AC terlebih dahulu. Untuk mempermudah kabel dikasih timah. Kemudian kita sediakan selang bakar untuk menutup sambungan. Karena sambungan ini sangat berbahaya, jadi kita akan tutup menggunakan selang bakar. Kemudian kita bakar ya. Dan selanjutnya kita akan memasang satu buah dioda. Bagian positif dioda kita pasang di kaki positif elko. Untuk positif elko dia tidak ada tanda, sedangkan bagian negatif elko ada tanda garis. Jadi kita pasang dioda bagian plus di kaki elko yang tidak ada tanda, yaitu di positif elko. Selanjutnya kita pasangkan di kaki trapo. Terserah mau di sebelah kiri atau sebelah kanan, sama saja. Kita ambil sebelah kiri saja. Kemudian terlebih dahulu kita solder. Dan kaki bagian min elko atau negatif elko kita pasang di kabel yang kedua. Baik, sudah, perhatikan. Dan ingat, tanda putih bagian dioda itu plus. Selanjutnya kita coba dan kita ukur apakah tegangannya keluar. Perhatikan, ada tegangan keluar kurang lebih 17 volt DC. Pin merah di kaki positif elko dan pin hitam di kaki negatif elko. Tegangan keluar kurang lebih 17 volt DC. Setelah tegangan keluar kurang lebih 17 volt, selanjutnya kita akan coba menggunakan kipas angin. Kabel hitam kaki negatif dan kabel berwarna kuning kaki positif. Perhatikan, kencang ya. Perhatikan kipas berputar sangat kencang di sini. Kipas ini kualitasnya sangat bagus, kurang lebih 1, sekian ampere. Kipas cabutan dari perangkat komputer. Perhatikan baik-baik, putaran kipas sangat kencang sekali di sini. Dan sampai terdengar suara yang sangat kencang. Selanjutnya kita akan coba di kipas yang kedua. Kipas angin ini lebih kecil, ampernya juga cuma 0, sekian ampere.
Untuk kabel berwarna merah kita tempelkan di kaki positif bagian elko, dan untuk kabel berwarna hitam di kaki negatif bagian elko. Perhatikan kipas berputar, tetapi tidak sekencang kipas yang pertama karena dari kualitas berbeda ya. Kita bisa lihat dari ukuran dan ampere juga berbeda, jadi putarannya tidak seperti kipas yang pertama. Selanjutnya kita akan coba menggunakan dua buah dioda. Kita pasang dioda bagian negatif dioda, kita pasang di kaki negatif elko. Ingat, negatif dioda pasang di kaki negatif elko. Untuk bagian plus dioda kita sambungkan di kabel trafo. Kemudian kita akan ukur terlebih dahulu apakah tegangannya keluar. Pin merah tempelkan di kaki positif elko dan pin hitam tempelkan di kaki negatif elko. Tester tidak kelihatan ya, saya lupa. Dan perhatikan tester. Perhatikan angkanya dan tegangannya keluar kurang lebih 17 volt DC. Baik, tegangan sudah keluar. Selanjutnya kita akan coba menggunakan kipas. Kabel merah tempelkan di kaki positif elko dan kabel hitam tempelkan di kaki negatif elko. Perhatikan kipas berputar. Jadi menggunakan dua buah dioda bisa ya. Jika Anda hanya menggunakan satu buah dioda juga bisa, silahkan. Dan selanjutnya kita akan menambah dioda. Kali ini kita akan gunakan 4 buah dioda. Dioda kedua bagian positif kita sambungkan di kaki positif elko. Kedua buah dioda bagian positif sambungkan di kaki positif elko. Kemudian dioda ketiga dan keempat, min dioda, kedua-duanya digabung. Kita solder terlebih dahulu. Jika sudah, bagian negatif dioda kita pasangkan di kaki negatif elko. Kemudian anoda dan katoda atau min dan plus dioda digabungkan. Kedua-duanya digabungkan, kemudian solder dan kita pasangkan di kaki trafo. Kita pasangkan di kaki trafo antara dioda plus dan dioda min yang digabung, kita pasangkan kedua-duanya di kaki trafo. Kemudian kita akan coba aja langsung, tidak perlu mengukur ya.
karena tegangannya pasti sama 17 volt. Dan perhatikan kipas berputar. Kipas berputar seperti sebelumnya. Jika kalian ingin bertanya, silahkan komen di kolom komentar. Dan ini dia gambaran ya. Ini bukan skema, hanya gambaran saja untuk membantu mempermudah pemahaman. Dan silahkan perhatikan saja baik-baik. Ini adalah rangkaian primer atau AC primer. Kita sebut saja AC besar ya. Kenapa disebut AC besar? Karena tegangan ini langsung terhubung ke listrik PLN. Jadi apabila kita sentuh maka akan tersengat ya, akan terbakar. Dan ini adalah rangkaian sekunder. Tetap AC tapi AC kecil. Jadi walaupun rangkaian sekunder AC ini AC kecil ya, walaupun kita pegang tidak akan tersetrum. Selanjutnya kita akan beri gambaran. Ini jalur dari AC sekunder atau AC kecil, dan ini adalah gambar elko. Dan yang saya tebalkan itu bagian min, dan yang bagian polos itu kaki plus elko. Dan ini gambar dioda ya. Dan yang bagian putih bagian plus. Ini adalah skema rangkaian yang pertama menggunakan satu buah dioda. Kemudian gambar yang kedua menggunakan dua buah dioda. Anggap saja ini gambar elko. Yang saya tebalkan ini bagian negatif elko dan yang putih plus elko. Kita beri dua garis, dan ini gambar dioda. Gambar dioda bagian plus elko hubungkan ke kaki plus dioda, dan ini min elko hubungkan ke kaki min dioda. Saya yakin kalian paham maksud saya. Dan yang ketiga adalah skema menggunakan 4 buah dioda. Perhatikan saja, hampir sama, bedanya menggunakan 4 buah dioda. Dan saya sudah kasih gambaran di video sebelumnya. Maaf ya kalau gambarnya jelek atau susah dipahami. Ini hanya gambaran saja. Mudah-mudahan bisa sedikit membantu kebutuhan Anda. Terima kasih sudah mampir. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.